man a bhéting an cheiste chur bhfuil íana se an beag ná mór gur féidir le scoil beag freistal i dhéanamh ar an teanga níos fearr ná scoiletá ábharí níos mó. A gur fí rá scoil gailteachta le chéile nach bhfuil sé níos mó, nach bhfuil níos mó achfaní nach bhfuil an capatíocht beidir ábharí níos fearr, agus beidir go dtugann sé deisina sa bhreistas na micléin agus siad san is tábhachtaí. Well, níl me daine a cara a ná ein cho nascú, má an có nascú sin janta ar bhhanús Jóna a ar scaltatha, agus má rudí caslan na consaí teanga tucha san éirih agus mar sin de. Rinneú có nascú ribh a ar scaltatha is stáithí ar dúnú scaltatha agus mar deartha ddírí go maiid leis na scaltatha eile agus rinneú có nascú ribh agus bhí coibhlinn sin mar a dúirt brendan sin. So sílim go gaithir an rud seo agus gahéir an tíomh saganne de beidir go bhfuil bontáisiún ó híh có nascú, beidir bhfuil bontáisiún mar a dúirt brendan sin ó híh beidir cónaim a dhéanú idir na scaltatha a ag dearú an le tennis bhád níos mó gceist le seo ná cuinsí airgid agus fiú ó híh na cuinsí airgid níl an caisin cruthíir mar a bhain tú ar an méidir dúirt McCarthy bhí sé sin a cantear 25 milliún de sáhhailtí a dhéanú sé sin den dhéanú có nascú ar na scaltatha ar níos lú na céad deltan tú. Agus is stáithí ggóil beidir bhád ní slúna sin a gceist le scaltatha a bhfuil céad níos lú na chuige daltan tú. Agus mar dúirt brendan an sin agus aontaíam leis cinnéite méid na sáhhailtí seo mar má tú cá beidir fihe macléin mar fihe dalta breiste an scáil an méart beidir trealamh sa bhreis nó rangan seamraí sa bhreis a hála sa scáil ná sin de. So níl na rud seo cruthí is rud atá seo go teiriciúil a déú airgad a heabháil a níl sé cruthí go practicúil go bhhéite airgad a heabháil. A teáin agus luige éman an san an focail practicúil go practicúil agus a fiochan teir scoil na bhirtíide chu gás tá cheir rang an duine ag na hidí. Ó rang níáin bheagus os go rang a dó ag duine bháin agus as san rang go trí go rang go sé ag an dara ide nó ag bríomhide go minic. Go practicúil an bhfuil sé sin réalaach sa látanú an gur féidir le bertiide bheith múna cheir rang go na ceir choraclam éagsúil ag an am chéana. Well go practicúil ar tála gás na scoileanna seo ní tú cainteach ar chúpla páiste a gceist éon rang. So níl tú cainte ribhreachaí móra, so go practicúil ar tála tá is féidir seo dhéanana agus tá sé fiar hábhachtach gomach éon deis nó éon sort athrú a bheitá dhéanana ar na pobl bhegus se uair na scoilna se go mbeadh an cóthaigh teanga áitiúil agus go mbeadh an deis an bobbal a taon labhairt mar sílam sa gásáir seo gur cheart go mbeadh ráiteas tean chur teanga le chur a bhaim ag ribh éon athrú i dhéanana ar chás na scoil na Gaeltachta. Achos rud gur lucha go deirigid atá larga an Rhein agus tá siad a chur cúnsí eile an áibh sa ráiteas a thugad ar dúindálinn scéal níos túis go nubh chuann siad go leor cúnsí eile an áibh chomh mála harigid rud a bháin nachgurtar san áibh anithe ná cúnsí tangan beag na mór. Gan dabhas agus is sin chlochas smó ar arbáidirín fé láthir mar gúil muidir géirí an seo de ása a formid an glóna Jimaróin hábhailt agus a chur a raig go dtín chéad glóna agus dá ríide nar tá muidir caiintear ar an éhríocht agus tá muidir caiintear cuasaí eagnámaíocht agus chuile hortaile bheith takeíocht i teastal óna cantar se mar jaagúil siad íorgúilta a híon ach gúil siad ag pointe leochailech inis go dastaíon breanú go fíor dhéir ar céan athrú a tá muid chuna dhéana agus bhfuil an athrú sin chun maithas nó a bhálairt gon teangas na blianta róin. Éman amach níl leis tána figurúin sa os mo chóir amach an núnaáil tá 6 diaag as 12 scoil i mbail an bhfuil dulchan cín dianta goibh maidir le seo bhfuil clós éisteach de fáite goibh ónráin a dachas. Well, gotí seo bhí cad aine a heolú se, gotí an ortalaide de mí bhharrta sin sílim an aine seo caite. So tá aine seolta se agan agus dearmaidir grúpaí eile agus ar cheismathirí pobl ins na scalta seo aineachtaí heolú se, so béile feiceanna cin fréir a thugus an rin a dethe sé seo. Go bonúsa an príomhhainte a tá daine déanú faoi seo le go dtéar a fádí ná. Tá muid tar éis na blianta fáda a chathe
ag déanú taide ar an ggéilge agus céidir na dí hééis me déanú leis an ggéilge haine beag go heirí a ggéiltart. Agus sin tarú a bhír sinna le léir nó stratis fihe blian a bhí aonú an a Páirtí le go léir, agus sin bonaim a bhí leis stratis nó na rannaí réalta se le ebrú le chéile leis an ggéilge an céin, agus níl an rinne ag déanú seo ar bhhanas an stratis sin. A bhrán catar bun ag an IPPN faoi seo a dhéanamh faoi seo, an bhfuil sibh sásta dul gagóid faoi seo, bhfuil sibh sásta ainiachta dhéanamh leis an Rhein faoi seo. Tá cinnte, mar atá scéil faoi láthair, caiithú a thuirt faoineara go bhfuil costas sosiálta ag buint le seo, ní rud eacnamaíochta a bháin é. Tá costas sosiálta a buint le pobl a bhrise in áit ar bith. I ngach paráiste beag timpeall na tíre, tá an pobl an tá an scoil mar chrí den phobal sin. Má bhaineann tú an scoil den cheantar, briseann tú chrí an cheantar. Now, níl éon costas gur fiú a chahabh sa dói sin is dóilamsa. Tás airgid le sparáil ach ní ceist airgid a bháin atá gceist sa rud seo. Is éasca cranna leige ach tugann sé bhd níos fuide ceanna ás. Má gúntar na scoil na seo, bristar cultúr, bristar star, bristar éireacht an phobal. Agus ní thucha sé ras go brach. A teáin díracha a fisrú ó a héobh is léir gur bíad an Rhein dacha sé a chur na figurí seo a raig go Colin McCarthy cúpla bliana hin. Ach ó a héobh héinde agus a chur de hata áitiúlar tain, céhéad scoile bheith an mail i do chásta. Well, is tóí a gunda na gaiileh gúil se luite go mar seach scoil déag as cin rá scór scoile mail. Agus is mór bhéidir sin ar a thugann tú aber go ggóhéigs ceantar beag íorgúilta bheach scrista a riad deanta ar an ngréasán éide chuis. Agus bheach an-éhras agus an-imní armsa dá mar rud gur muid chun an tú a háint ag level ag ihir áid. Agus ní léon deir faoach díanú cónás go hána agus a gentar gailteach ach díanú é le tel an phobal áitiúil. Agus sin is do hín chéis mhór go meach an phobal áitiúil i ggéar go dárlach sé. Weil dá mar rud a gníon faoin lí an nóí sin son bheith na héáin hain beidir is gáir amach ach sin mar agamíd an scéal don teachtain se mhíchas liver fadbrand an macába éman macnílis Seán Brenach agus Anna ní chartú a bhílingen san óchéanamh agus Harry McGee sa chéad le. Buchas lifse gan ar nó sa bhaile as ocht mhór ggódóidir be mé a reis liveríis le chlár eile dé máirte chuin ach go dtí sin go dééis sih sláán.